Anyan nagragsak to inton umay ti Apo at danto dakkel arag ko kadagiti sa santo agsasarak kay tuijay jay ruangan ti napintas a syudad inton dumteng ti agsapa kadagiti amin ana isalakan iti daytan tunga aldaw adda aktumet ijay no kayat dak asaraken agsagana kay itan agsasarak kay tuijay jay ruangan ti napintas a syudad inton dumteng ti agsapa kadagiti amin ana isalakan saan nyo nga itungtungwa tiin kay panagsagana gundaway yu amin ita saan ton madamdama agsasarak kay tuijay jay ruangan ti napintas a syudad inton dumteng ti agsapa kadagiti amin ana isalakan bunggunayo isuddaken no ti Diyos tin kay denggen ngem no saan yu apatchen dusain kay lakamen agsasarak kay tuijay jay ruangan ti napintas a syudad inton dumteng ti agsapa kadagiti amin ana isalakan agsasarak kay tuijay jay ruangan ti napintas a syudad inton dumteng ti agsapa kadagiti amin ana isalakan anyan nagragsak to inton umay ti Apo at danto dakkel arag ko kadagiti sa santo agsasarak kay tuijay jay ruangan ti napintas a syudad inton dumteng ti agsapa kadagiti amin ana isalakan iti daytan tunga aldaw adda aktumet ijay no kayat dak asaraken agsagana kay itan agsasarak kay tuijay jay ruangan ti napintas a syudad inton dumteng ti agsapa kadagiti amin ana isalakan saan nyo nga itungtungwa tiin kay panagsagana gundaway yu amin ita saan ton madamdama agsasarak kay tuijay jay ruangan ti napintas a syudad inton dumteng ti agsapa kadagiti amin ana isalakan bunggunayo isuddaken no ti Diyos tin kay denggen ngem no saan yu apatchen dus
sain kay lak amen agsasarap tay tuig jay ruangan di napintas a syudad intundumteng ti agsapa kadagi ti amin ada isalakan agsasarap tay tuig jay ruangan di napintas a syudad intundumteng ti agsapa kadagi ti amin ada isalakan